Sarong lunadan na nakaparada sa parking area sa Peña Francia Avenue, Naga City nasulo. Mechanical error pigtutok rason kan insidente. Uyan report. Mag-aalas 12 kasubanggikan magbungkaras ang kasulo na ini sa parking area sa atubangan kan sarong eskwelahan sa kalabaan kan Peña Francia Avenue, Naga City. Ang nasusulo, ang sarong kotse na nakapark sa nasambitan ng lugar. Nahil ako dyan sa may tapat yan, sa may na may nasulit itong kotse. May dalaga mo itong para laundry, ito bagang sa fire extinguisher. Sigun man sa may sadiri ka na sulong auto na sarong retiradong bumbero. Pasado la sa iskan banggi ka ni garahe niya sa lugar ang sa iyang lunadan. Paggaray ko naman, mayo ko na dangog, gumay ko na riparong yung data sa auto ko. Kailang katong banggi na, mga alas 12, may nagpuko na lang sa kuya na nag-aaraso da si auto ko. Tulos man na nagresponde ang kabuhan kan BFP Naga. Alagad naging pasakitan ng pagpalsok digdi. Ninhulita na itulos na bukasan ng engine bay kan lunadan kung sa pigtutubod ang nagpunan kalayo. Apan arrival, ito nga ni po na susulo itong sarong sasakyan. Naagapan naman po pero talagang damage na po itong most part po kang na-damage itong sa may engine bay. Mechanical error o posibleng problema sa koneksyon sa baterya ang pigihiling kan BFP na naging kausa kan kasulo. Maabot man sa 150,000 pesos ang danyos na pigwalat kan kasulo, mantang mayo man ninakulgan sa insidente. Kaibahan si Carlo Abunita, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.